Diyos, maray na hapon sa Indogabos, mga tugang. Pagirumdum po sa mga devoto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan, asin sa pag-atindir kang banal na misa, paki-off o ilaag tabi sa silent mode ang sa indong mga cellphone. Likayan ta po ang paggamit, pag-picture o pag-text, urog na sa laugan Santa Misa. Mantiniron ta po ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon ni Santa Misa. Diyos, mabalus po. Maluhod po kita para sa novena prayer to the Sacred Heart of Jesus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, Amen. Divine Jesus, you have said, ask and you shall receive. Seek and you shall find. Knock and it shall be opened unto you. Behold me kneeling at your feet, filled with a lively faith and confidence in the promises dictated by your Sacred Heart and pronounced by your adorable lips. I come to ask this favor. Please mention your petition. To whom can I turn if not to you, whose heart is the source of all graces and merits? Where should I seek, if not in the treasure which contains all the riches of your kindness and mercy? Where should I knock, if not at the door through which God gives himself to us, and through which we go to God? I have recourse to you, Heart of Jesus. In you I find consolation when afflicted, protection when persecuted, strength when burdened with trials, and light in doubt and darkness. Dear Jesus, I firmly believe that you can grant me the grace I implore, even though it should require a miracle. You have only to will it, and my prayer will be granted. I admit that I am most unworthy of your favors, but this is not a reason for me to be discouraged. You are the God of mercy, and you will not refuse a contrite heart. Cast upon me a look of mercy, I beg of you, and your kind heart will find in my miseries and weaknesses a reason for granting my prayer. O Sacred Heart, whatever may be your decision with regard to my request, I will never stop adoring, loving, praising, and serving you. My Jesus, be pleased to accept this my act of perfect resignation to the decrees of your adorable heart, which I sincerely desire may be fulfilled in and by me and by all your creatures forever. Sacred Heart of Jesus, I know that there is but one thing impossible to you, to be without pity for those who are suffering or in distress. Look upon me, I beg of you, dear Jesus, and grant me the grace for which I humbly implore you through the Immaculate Heart of your most sorrowful Mother. You have entrusted me to her as her child, and her prayers are all powerful with you. Amen. Most Sacred Heart of Jesus, Have mercy on us. Immaculate Heart of Mary, Pray for us. act of consecration to the Most Sacred Heart of Jesus. Jesus, my Lord, to you I offer up and consecrate my heart. Take it, Jesus, and make it worthy of your majesty. Banish from it all that is offensive to you. Fill it with the virtues that will make it pleasing, the all-consuming fire of your love within my cold heart. Have my heart hidden within yours and near to your mother's heart. I wish to be yours forever, for well I know that in heaven and on earth there is nothing like you. Amen. Most Sacred Heart of Jesus, Have mercy on us. Most Sacred Heart of Jesus, We trust in you. Most Sacred Heart of Jesus, Make our hearts like unto yours. prayer to the Sacred Heart of Jesus for the family. O Lord, I pray that in my home, peace, quiet, and well-being may prevail under the shadow of your holy mantle.
Bless and protect, O Lord, my endeavors, my enterprises, and all those who depend on me, and everything that I long for and desire. Banish from my mind and my heart false ideas and evil sentiments. Infuse in me a love of my neighbor, and grant me the means to help him. Give me resignation and fortitude of spirit in time of adversity, so that I may rise above the contradictions of life. Guide and protect, O Lord, my own, who are exposed to the dangers and contingencies of the world. Do not forget, O my Jesus, our loved ones, with whom we were united in life, and whose departure from this earth caused us sorrow. At the same time, consoled by the thought that, because they remained faithful to you, you did not abandon them at the hour of death. Have pity on them, O Lord, and bring them to their eternal glory in heaven. Amen. Concluding prayer. Almighty and eternal God, look upon the heart of your most beloved Son, and upon the praise and satisfaction which he offers you in the name of sinners, and to those who implore your mercy in your great goodness, grant forgiveness in the name of Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the Holy Spirit, forever and ever. Amen. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso. Sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman, sa pagtaumo kan sa mong mga pangangaibo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunongan, nagregaan tabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day minasabotan asin nautob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagkasakit hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunya namamatian mina an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol at sinukukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan, linog at iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika, mamumuto na Ama. Sa mo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapong nangangaipo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sangaran ka na maasin kan aki, isan kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw tabi. Ngunyan, memorial ni San Basilio Magno asin Gregorio Nacianceno, mga obispo asin doktor kang simbahan. Idulot niya itong Santa Misang ini sa mga minasunod na intensyon. Mga misa pasasalamat, dulot kang Maronilla family, Susan Belleza, Hannah Pitero, Pobocan family, Dineros family, pasasalamat for answered prayer ni Eileen, Hamila and family, para sa 18th wedding anniversary kan Arsolon family. Pasasalamat man ni Amaline and EJ, Paul Anthony Azotea and family, Raquelin Balde, Mr. and Mrs. Bong Losido, Kinday family, Gapayaw family. Thanksgiving in honor of the Most Sacred Heart of Jesus, kahagada ni Jenny. Pasasalamat man kang Escobar family. Pasasalamat ni Susan Belleza asin ni Hannah Pitero. Espesyal na kahagadan for Twinkle and Seymour ni Eileen Hamila and family. Hali man kay Susan Belleza asin Hannah Pitero.
For safe travel of Kabatingan family ni Marian and family. For healing and fast recovery of Lore ni Paul Anthony Azotea and family. For protection and success of business by Amber Graciel Dance Studio. Special man nakahagadan kang Kinday family. Para sa kapahingaloan kan mga kalag. Sa kalag ni Alan, kan Maronilla family. Tirso, ni Dr. Jean Mirandilla. Rosita, ni Sweet Psycho and family. Sa kalag ni De Salvacion, Bernardo, Alex, asin Grace, kan Pobocan family. Kay Maria Magdalena, ni Genevieve Abordo. Kay Victoria, kang St. Agnes Academy High School Batch 7478. Kay Sally Beatriz, kahagadan kang Dineros family. Remedios, kahagadan ni Cheryl Hernandez, para sa death anniversary ni Rafael kang Santillan family. Kay Michael asin Evolet, ni Amaline and EJ. Ruben Sr. and Antonia kan Pacres family. Antonio ni Marian and family. Eduardo ni Christine Sarina Bermilio. All Souls in Purgatory ni Paul Anthony Azotea and family. Maria Agnes asin sa gabos na kalag ni Raqueline Balde. Sa kalag ni Crescenciano Raymunda asin sa gabos na kalag sa Purgatorio. Kahagadan ni Tony and Agnes. Sa gabos na kalag kang Kinday family. Remedios ni Cheryl Hernandez and family. Asin sa kalag ni Grace Leo asin Salvacion kan Manlangit family. Matindog na po ang gabos sa pagpuon. Sa Good afternoon. Good afternoon, Father. Sa ngaran ka nama, kanaki, asin ka na Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa saimong espiritu. First Friday of the month of January and also first Friday of the year. Enot na Biyernes kan taon. Kaya special niya itong idulot ining Santa Misa sa pagtaong onra sa mahal na puso na Jesus. Hagado niya ito at grasya na lugod pamanan sa tuyang mga puso maging sirig kan sa iyang puso na nagpapahiling din pagkamuot na mayong kondisyon, pagkamuot na daing katapusan. Ngunyan man na aldaw, pinagrurumdum niya ito ang memorial ni San Basilio Magno, asin Gregorio Naisensano, mga obispo, asin doktor kan simbahan, pareha sinda saro kan mga four great doctors of the Eastern Church. So, naging mga tagapagdepender kan sa tuyang pagtubod na Katoliko kan panahon na ini pinagbabalo kan kadakol na mga heresies and kadakol na mga falsong katukduan. So hagadon taman sa indang tabang asin intersesyon. Tanganing kita man maging mga mapusog na tagapagdepender kan sa tuyang pagtubod. Ngunyan midbidon ta na po an sa tuyang mga pagkukulang ihagad ininintawad sa mahal na Diyos. Tanganing magkanigo kitang magselebrar kaining mga banal na misteryo. Udok sa buot, sarabay kitang masabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang,
Tanagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles, asin santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kakurangan tan Diyos. Maherak man lugod sa to, ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasadan. Masindarhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kristo, mahera ka. Kristo, mahera ka. Mamibi kita. O Diyos, namimibi kami na sa puso kan aki mong nalugadan kan sa mong mga kasalan, pinagmarahi mo sa pagkaherak na biyayaan kami, kan kayamanan ng daing sukol mong pagkamuot. Warasa na kaming nagtataong maimbod na paggalang makautubman, kang katungdanin maninigong kabayadan. Uli kay Hesu Kristong kakurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay as sinagahade sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturya kan tataramon. Ginuno sa enot na surat ni San Juan. Putikon ang tawong dai nagtutubod na si Jesus iyo ang Mesiyas. Antikristo ang tawo na dai nagtutubod sa Ama asin aki. Huli ta kung nagtutubod sa Ama, dai makakanigar sa aki. Kun an aki iminimidbid, kaipuhan na an Ama midbidon man. Papagdanaya sa saindong puso, an mga itinokdo sa indo sa kapinuunan. Kun an mga itinokdo sa indo sa kapinuunan, nagdadanay sa indo, mabubuhay kamo sa aki asin sa Ama. An ipinangako sa indo kan sa iyang panuga, iyo an buhay na daing kasagkoran. Ini isinusurat ko sa indo, dapit sa mga buot na maglagalag sa indo. Alagad kamo, ang lahid na itinaon niya sa indo, nagdadanay sa indong puso, asin dai kamo nagkakaipon nin magtukdo sa indo. Ang lahid na itinaon niya sa indo, nagtutukdo sa indo kan gabos na bagay. Katotoohan ang ilinahid sa indo, bakong kaputikan. Dapat kamong magdanay sa iya, siring sa itinukdo niya sa indo. Kaya, namumutang kong mga aki, mabuhay kamo dyan kay Kristo, tangani na kun siya magpahiling, magkaigwa kita nin bilog na pagsarig, asin dai kita masusupog sa atubang niya kung siya dumatong. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Nahiling kan gabos na puronin daga an kapangyarihan nin Diyos. Nahiling kan gabos na puronin daga ang kapangyarihan nin Diyos. Bagong awit, awiton sa kagurangnan, huli tagumilibos siya nin mga ngangalasan. Sa sadiri niyang kusog asin banal na takyag, nakamtan niya ang kapangganahan. Nahiling kan gabos na puronin daga ang kapangyarihan nin Diyos. Ipinahayag nin kagurangnan an sa iyang kaligtasan. Ipinahiling an sa iyang katanosan sa mga banwaan. Narumduman niya an sa iyang pagkaherak,
asin pagkamuot sa harong ni Israel. Nahiling kan gabos na poronin daga ang kapangyarihan nin Diyos. An gabos na puro nindaga, nakahiling kan kaligtasan nin sa tuyang Diyos. Mag-awit nin maugma, an gabos na daga, umawon sa mga awit asin purahaw nin kaugmahan. Nahiling kan gabos na poronin daga ang kapangyarihan nin Diyos. An pagrokyaw kang ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa saimong espiritu. pagrokyaw kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Siring ka ini, ang pagpatutuo ni Juan. Ang mga Hudiyo sa Jerusalem, nagsugo nin mga padi asin Levita sa paghapot sa iya, si Isay ka. Siya nagtuga, asin hayag na nagsabi, bako ako, ang Mesiyas. Hinapot siya ninda, kung siri, sa Elias ka? Nagsimbag, bako. Ano ika, ang profeta? Nagsimbag, bako. Uli kayo ni naghapot sinda, si Isay ka. Nagkakaipo kami nin simbag na ikakatao sa mga nagsugo sa mo. Sabihon mo kung si Isay ka mananggad. Si Juan nagsimbag, ako ang tingog na nagkukurahaw sa kadlagan. Tanosan nindo andalan para sa kagurangnan, mga tataramon ini ni Propeta Isaías. Sa mga sinugo, igwanin mga Pariseyo, asinan mga ini naghapot, kun bako ka ang Mesiyas, bako ka si Elias, bako ka man ang propeta, tadaw tay ka nagbubunyag. Si Juan nagsimbag, ako nagbubunyag sa tubig sa tahaw, nindo, may saro, nadain nindo midbid, asin siya madigdi kasunod ko. Dahil ako maninigo na maghubad kan bugkos nin sa iyang mga sapin. Ang mga bagay na ini nangyari sa Bitanya, sa ibong napangpang kan Hordan, duman nagbubunyag si Juan. Mga tugang, marahay na bareta kan kakurangan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good afternoon. Yan. Magayon nun ining second day of January na itinataos sa tuyang tsansang mapaghurup-hurupan bago kita magpadagos sa paglakbay niyato sa regalo nin bagong taon na itinaos sa tuya. Magayon na hapot, sisay ka. Hapot na inako ni Juan Bautista, hali sa mga sinugo kan mga Hudiyo na mga padi asin Levita. Sisay ka. Asin magayon sa naging kasimbagan ni Juan Bautista. Very simple reply. Ang simbag niya, bako ako ang Kristo. Bako ako ang Mesiyas. Dinugtungan niya pa ini, kan ang mga Pariseyo, naghapot man sa iya, kung sisay mananggad siya. Kung bako ka sa Elias, bako ka ang Mesiyas, sisay ka. Ang simbag niya, sarong tingog na nagkukurahaw sa kadlagan. Tagapag-andam kan maabot na liwanag sa kinaban na iyo si Kristo. Minsan magayunon man na paghurup-hurupan taan hapot na inita. Kung minsan, there is that tendency sa parte niya to na akoon kung ano ang bako kita. Pano kita minsanin pagpapanggap
Sa mga padi, minsan sa muya may tentasyon na imbes na darahon ang tawo para ni kay Kristo, tigdadara ang tawo pasiring sa iya. Para ni sa iya. Narumduman ko may saro ako kay itong kaklasig, seminarista kami. Sa muya po na subject na homiletics, ang ining subject na ini nagtutukdo sa mga mapadi kung paano ang pagsermon. Sabi kan saro kong kaklase sa professor mi sa homiletics, gusto ko ngaya pag nakapadi ako, pinakasikat ngaya akong preacher. Sinaway tulos kan professor mi. If you are going to preach, you will preach in the name of Christ. Bako tanganing maging popular, bako tanganing maging sikat. Yung baga, minsan kitang mga naglilingkod sa simbahan, kadakol man kitang mga pagpapanggap. Kaya magayon ining hapot kay Juan Bautista. Si Juan Bautista, yan, sinimbag niya na direkta, as in simpleng simbag, bako ako, ang pinag-i-expectar nindong Mesiyas. Ako, yaon digditanganing magtugdo, pasiring sa iya. Kung baga sa sabihon ta, dahil siya nag-draw in attention pasiring sa sayang sa diri. Instead, itinao niya sa direksyon pasiring kay Kristo. He did not draw people to himself. Rather, he pointed people to Jesus. Itinukdo niya sa tao para ni sa satuyang kagurangan. Kung sa sarong road sign, si Juan, iyo itong may araw, yan. Ini ang tunay na Mesiyas, bako ako. Pwede ba kakutang akuon niya na? Narumduman nido sa eksenang nag-adang-adangan kagurangan, kaibahan niya sa iyang duwang disipulos. Anong sabi ni Juan sa iyang duwang parasunod? Uya, an kordero kan Diyos. Duman ka mo magsunod, bayain na nindo ako, lalong-lalo na sa panahon mo niya na mga mahiligon kitang magkaigwanin sabihon ta fans club. Yan. Maski sa Facebook, the more likes, the more shares, mas nauugma kita. Pero dapat siguro kitang mas maugma kung mas dakol kitang tawong madara sa satuyang parani, sa satuyang kagurangnan, kaysa pasiring po sa satuya. And ang parehas na espiritu po, namumutan kong mga tugang, mahihiling tangon yan sa duwang santo na ang kafiestahan sa tuyang ginigiromdom, si San Basilio, asin si San Gregorio. Apisar kaya kan parehasinda saro kan mga 4 great doctors of the Eastern Church. Ining duwang ini, kaya sabay na pinagsaselebraran kafiestahan ta, mag-best friend sinda. So, mag-amigo sinda. Kaya saro ang kafiestahan kay ining duwang ini. Sindang duwang mga madunong, mga obispo, asin tagapagdepender kan sa tuyang pagtubod. Pero an sa indang kadakulaan, their greatness lies on one thing. Bako dahil tamatalion sinda, bako dahil tamatibayon sindang magdepender kan sa tuyang pagtubod, kundi dahil tasa sa indang pagkabuhay po, dinaraninda ang tawo para ni kay Kristo. Bako pasiring sa saindang sadiri. Iyan si San Gregorio Naisensano, asin si San Basilio Magno. Iyan man po ang naging buhay ni San Juan Bautista. They remind us that our task is not to impress people. Our task is to point out Christ to people, to bring people closer to Christ. Bako nakitaan magiling ninda bilang liwanag, kundi kita ang nagdadara kan liwanag sa inda. Kaya kung marumduman man kan tawo, halimbawa sa parte kan sarong padi, ang sa imong pangaran, iyan daw na padi na iyan, marahayon ngayang magsermon, iyan daw ngayang padi na iyan, mabuuton, marayon ngaya sa tawo, marahay.
It's good na mamatayan. It's good to feel that people recognize that goodness in you. Pero mas maray gerod kung mas madaramo ang tawo sa mahal na Diyos, mas harani sa iya. It would be better. Not only good, but better. Pero ang pinakamaray, kung dahil sa imo, manumpungan kan ibang tao, manumpungan kan tao, an sa tuyang kagurangnan sa saindang buhay. If they meet Jesus in their lives through you, because that is basically the mission that you have to do as follower of Christ. So namumutan kong mga tugang, magayon man pagmateon na pakatapos kan misa sa buhay nin sarong padi, sabihan ka, ang galing mo, Father. Pero mas magayon gari na madangog hali sa tao. Salamat, Padre, na dahil sa imo, nakarani ako sa iya. Sana ang pagranita sa padi, bako magpundo sa padi. Delikado po iyan. Ang pagranita sa padi, pasiring po parani, bako sa sakristan, kundi kay Kristo. Amen? Sagaran ka naman, Aki, as in the Espiritu Santo. Amen. Magatang kita sa altar ni Diyos, ulitan ang inyong naundag sa tuyan, pag-arapan kita, pag-umawa na siya, ang bilang na buhay, inusay sa iyo, ang bilang na buhay, inusay sa iyo. Magpamibi kamo mga tugang tanganingan sa ko asinan sa indong atag maako manlugod kan Diyos sa mga makakamhan. Ako on manlugod, kan kagurangnan ang atag sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang na namimibi kami, hilngaan mga dulot, sa dai masabing pagkamo at kan puso, kan namumutan mong aki, tanganing an sa mong dinulot, magin para sa imo, inakong atang, asin kabayadan kan sa mong mga kasalan, uli kay Kristo na sa mong kagurangnan, Amen. an kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos sa sinakakaligtas na danay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, uli kay Kristo na sa mong kagurangnan, ta sa makangangalas na pagkamuot, mantang nakabitay sa krus, dinusay niya ang saniriman sana para sa to. Asin nagbulos ang dugo, asin tubig hali sa hirog na linugadan, na naging burabod, nin mga sakramento kan simbahan, tanganing nabihag kan bukas na puso kan paraligtas, ang gabos padagos na maugmang magsakdo sa mga burabod nin kaligtasan. Kaya kaiba kan gabos na santos sa sinangheles sarabay kaming nag-uumaw sa imo, daing tapos na nagsasabi. Sana sa kaitaasan.
Kagurangnan, ikananggadan banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala, kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak kasindugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, tinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos. Asin magkakan kaini, taynian sa kuyang hawak, na idodolot para sa Indo. Siring man, pakapamanggi, pagkuanya man kan kalis sa giraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom kaini, taynian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa Indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad, kan mga kasalan, iniyan pagibuhon Indo, sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Pagkagadan mo kagurangan, ibigay mo maranayang, handang kabuhay mo, liwan ipinapahayag, sagot na ikaw Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa ibo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis ning kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang, asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-haarang, na kaming nagpapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon, kan Espiritu Santo. Kirumduma kagurangnan an sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa, si Leon, kan sa mong Obispo, si Joel, asin kan kabos na klero. Siring man ginumdumasa sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom, kan pagkabuhay liwat. Asinan kabos na mga gadan, dangan ako sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, kaning kaibahan ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose ang sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, kaibahanan sa tuyang patron na si San Judas Tadeo, asin gabos na santos, kaibahan si San Basilio, asin San Gregorio, nakaidto pa, nakapaggaya-gaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay, na daing kasagkoran, mag-omaw asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos sa mang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod, kan Diyos nun nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo, nayaon sa sa langit. langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga, siring sa langit. Ang samong kakanon sa ruwal daw, itaw mo sa muya ngunyan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hare kami pagdaraha sa sukot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, marasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay natalingkas sa kasalan na sinmanligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom asin paglatong,
kan sa mong paraligtas na si Jesu Kristo. Huli ta sa imo an kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Jesu Kristong kagurangnan ika na nagsabi katuninongan ibinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa Indo, haray paghilinga, an sa mong mga kasalan, kundi an pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iyan katuninongan asin pagkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay namapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Sa tuyang niya nahira, sa lambang saro, aninako niya tong katuninongan. Peace be with you. Mga tugang uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan. Ang hawak ni Kristo, Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamotnin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod day ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Thank you.
Mamibi kita. Kagurangnan ng sakramento nin pagkabuot, nagpalaad sa banal na kaugmahan. Nahuli kay ni kaming danay na madagka kan sa imong aki, makanood na magpahayag sa iya man sana sa kapwa. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Salamat po sa Saint Lugabos, sa mga naglingkod sa misa, choir, live streamer, lector, commentator, mass collectors, mga sakristan, sin sponsors kang misa niyato. Thank you very much po sa Indo. Ang kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan, tukod kita gabos, kan Diyos na mamumuton, asin maherakon. Anama, an aki, asin an Espiritu Santo, Amen. lakaw sa katuninongan ni Kristo, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. So ni Jesus pagkamuot Diyos nun, ang puso mi gibohaman, siring sa puso mo. Puso na Diyos nun, pusong mahamison, kami damogan, pagkabanalan. O simbahan na bulawan, langit sa kinaban, kaugmahan, kabanalan, simong gikan. Puso na Diyos nun, pusong mahamison, kami damogan, pagkabanalan. Thank you po.